Esto debe ser una mentira. Acabo de conseguir mini brands en el Éxito Viva de Barranquilla, amiga. Me llevé la caja, me la llevé literal. Nada más quedaban estas bolitas con la caja y me la llevé. Esta es la primera parte, vamos a abrir 3 bolitas, 2 que no pesen y una que pese. Tengo acá, literalmente me llevé esta vaina para poder pesarlas. Quiero que lo sepan porque tienen la teoría loca de que las más pesadas son las que tienen cosas más raras. Así que, bueno, vamos con la primera. Esta pesa exactamente, a ver, 61. Estoy emocionada. Cero aesthetic. Ay, amiga, ya. Se viene. Primera bolita. Esta de verdad, les digo, no pesaba absolutamente nada. Y viene un nuevo imán. Vamos con la primera bolsita. Y es otro pizza. Ya me han salido 70,000 pizzas. Pero vamos a ver si esta es diferente. Tengamos fe de que es la pizza de pollo, por favor. No mames. Sí me salió la pizza nueva. Esta era la que me faltaba, o sea, esta era la única pizza que me faltaba. Vamos con la segunda bolsita y esto es otra ensalada de frutas, que ya tengo 3. Vamos ahora con esta. ¡Ay! ¡No! Me salió el panquecito de IHOP. Nene, yo quería esto. Miren esta cuchitería, miren esto tan precioso. ¡No! Vamos con el que le sigue y esto es otra langosta de estas. Ya tengo 70 de estas. Seguimos y paramos, ¿no? Y esto obviamente es la pizza esta de siempre. Miren, tengo como 70,000 cajas de pizza de estas. Si ustedes quieren una, yo se las regalo. De verdad, ya no aguanto. Y por último, en esta cajita que... Bueno, en esta bolita. Otra botella de agua. Ay, tengo 70,000 botellas. Yo quiero que me salgan los hielos y el pastel de unicornio y no me ha salido. O el sirope de Hershey también, que no me ha salido. ¡O los huevos! ¡Quiero los huevos! Sebastián está viendo la segunda bolita, así que ahorita me la pasa para ir a explicharla. Vamos al lío. Ay. Ay, ¿por qué no explota? No explotó tan chévere. Que tengo muchísima ansiedad. Sebastián los va a abrir y ya luego me los entrega con los ojos cerrados. ¡Dale! Imán creo que sí lo tienes. Ay, ya tengo este imán. No, ya empezaron a salir imanes repetidos. Ay, Dios mío, señor, tengo mucha ansiedad. Dale rápido, dale rápido. Ahí fue puta. ¡Dale! Amor, este te va a encantar. Rápido.